Serdusznia. No, to wam powiem, jak ty popierdoloni są psychiatria. Jest popierdolona psychiatria i psychiatrzy. No, psychiatrzy ustawowo mają Alzheimera, od ochoty bez jakiegokolwiek poznania człowieka. Czyli już by ktoś im Alzheimer leci już od 17 lat, wiecie? Stanowienia takiego stanowiska. No bo to ustawowo to wszystko ma Alzheimera. Później nie umie kojarzyć z jednego faktu, tu będę, trochę ich tutaj na tym profilu opiszę. No i jeden fakt ma kilka wątków, a oni nie umieją go kojarzyć, bo filigranują, tylko dostrzegają jeden fakt i to zmiennicą. Na przykład widzą zapalniczkę, że leży na przykład na łóżku, ale to oni sobie wyobrażają tam różności i raz tą zapalniczkę mają u siebie w kieszeni, bo ci ją wezmą, raz ci ją zostawią, ten ogień, raz ty masz 4 zapalniczki i tak cię spostrzegają. Są chorzy umysłowo psychiatrzy, to jest inna sprawa. Oprócz Alzheimera to jest choroba psychiczna, bo jest wybicie z rzeczywistości właśnie, nie mają świadomości psychiatrzy, wiecie? No, głębi przeżyć wszystkiego, a niektórzy nie odróżniają dobra i zła tak samo, że Pan Bóczek w bystrości jest niebem bystrości, a nie on stanowi bystrości rzeczywistość, kto może mieć broń, a kto nie. No tu mamy ich wykorzystywanie, wiecie, na ogół bystrości. No but, nie dość, że na zewnątrz but, bo są nietolerowani w żadnym towarzystwie, w żadnym nie są tolerowani. Kto by się z psychiatrą bawił? Chyba, nie wiem, chory psychicznie, to bym się, są się tam podlizywania do nich, czy nie? No. Ale tak na ogół są nigdzie nie tolerowani. Kto by się z takim debilem bawił? W szczególności sam siebie uiszcowienia debila. No, to są psychiatrzy właśnie. A w Polsce jeszcze jest zabroniona psychiatria, wiecie? To znaczy nie, psychiatra tam, tak, to jest urojenie psychiatra, to znaczy urojenie, mania, wiecie, bo psycholog w bystrości poznaje człowieka i wszyściusio, co i jak, i on dzieli leki, jak pozna, to on, ale leków można dać tylko, bo w prawie tak polskim jest, że można dać tylko na własne życzenie, a nie zmuszać, to jest wszystko porwania i wszyściusio, tak, co tutaj organizm ich eliminuje, sam siebie są eliminowani przez swoje DNA i na środku ulicy stanie autem i wszystko, żeby czy się sama zleci ze schodów i się połamie, bo to są psychiatrzy, chorzy umysłowo osoby, genotyp ich własny nie toleruje, czyli testy im można robić, na przykład test naturalny na przykład zrobić im można, czyli żeby wyjęli pojęcie, wniosek, jakąś odcień, jakieś trzy wielkości, na przykład jakieś barwy, 3 wielkości, na przykład określenia liści.